Mantis karidesleri hakkında ilginç bilgiler. Yumruğu saatte 80 kilometre hıza ulaşır. Kurbanını bir anda sersemletir ya da kabuğunu kırar. Yumruk gücü o kadar fazladır ki akvaryum camını kırabilir. İnsanlarda 3. Mantis karidesinde 12 ila 16 renk reseptörü vardır. Ultraviyole ve ışığı bile görebilir. Yumruk attığında suyu öyle hızlı hareket ettirir ki küçük hava baloncukları oluşur ve tüy gibi renkli kabuğu sayesinde dikkat çeker ve avcılarını şaşırtır. Kendi mağarasını korur. Saldırgan ve stratejik davranışlar sergileyebilir. Daha fazla bilgi için takipte kalın.